Cov vam txiv kub ho no xwb los. Tus paum los. Kuv li koj puj ne, koj poj niam ne, cas ho tsis pub koj poj niam a? Pw, tsis pub koj poj niam. Kub nyiaj tas, tom qab na thiaj zoo thiaj los thiaj muaj tus nyuam na. Tus pam tsis pub koj hau xwb, tus tsis mas pub ho mas tsis muaj me nyuam lawm koj os. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom, ces hnub no kuv coj peb los mus ntsib ib tug phooj ywg, ces kuv yuav los nrog nws tham seb nws lub neej muaj li cas li cas yom, kom peb tau paub na. Ces nyob zoo yom, npawg yom, tus tij laug yom, zoo siab hnub no kuv los tuaj nrog koj tham me ntsis txog koj lub neej me ntsis yom. Ces koj ho kuj tau piav tau qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau paub yom. Ceeb no. Koj hu ua Ceeb? Hu Ceeb. Ua, koj txawm yog tus Ceeb thaum es ntej kuv hnov tias yog kub nyiaj tag no yog koj na? Yog kuv mas. Ua, mas zoo siab tau ntsib koj los yog. Ua, tus no yog Ceeb tus uas thaum ntej peb hnov tias lawv tias kub hnyiab no na. Ua, mas zoo siab mas yog koj sim piav saib thaum ntej koj kub hnyiab yog kub li cas ua. Ces muab tais yog tais yog los tsis muaj txhais yias thiab yog kib kib do do no na ces nws cov taws muab thaws rau tim no ces nws tawg pab tawg tuaj poob hauv txais tuaj ces kub tej no ho. Koj kib dab tsi hauv lub yias na? Yaj them os. Yaj them xwb nws txawj tawg tuaj na. Ces txais hau tuaj. Koj kib dab tsi rau hauv lub yaj them? Thaum twb tsis muaj txhais yias na. Tsis muaj txhais yias, hnub no twb tsis tshav ntuj na. Tsis tshav ntuj. Nws txawm tawg tuaj kub os. Txais nws tawg tuaj kub no. Txais nws tawg cov koj kib yog tshuaj dab tsi? Tshuaj huab yus. Huab yus los? Puas sab thiab mas thaum ntawd? Twb yuav luag tuag lauj. Yuav luag tuag ntag. Hais yog muaj mej cov os, twb muaj cov tuaj pab kuv tias kuv twb tuag puas ntsob los. Tsis txheej neeg li lauj. Ua li thaum kub kiag ntawd koj ua li cas ua mas thaum ntawd? Kub kiag ntawd ces zaum ib tug cuag liab puab tsw los kub hnyiab nag los ho. Ib tug saib lwv tag. Ub, thaum no sab heev nkag yog saib lwv tag ntag. Sab heev lauj. Koj tej tes no dawb dawb no yog kub hnyiab ntawd na. Kub hnyiab mas. Nim no twb zoo zoo tag ne. Ua li yog. Zoo zoo tag. Tej no kab dawb tag no yog na. Kub tej tauj no tag tsis ntag. Ub, tus no yog tus uas thaum ntej uas lawv tias kov tshuaj kub hnyiab no yog tus no ntag na. Peb sim no peb pom ntag na. Ua li thaum ntawd koj yeej zaum cuag liab xwb, nej puas mus qhov twg tej na los? Tsis mus. Tsis mus. Es yuav muaj dab tsi pleev koj thiaj zoo txog tav no? Mus tom Nyab Laj tes Nyab Laj muab tshuaj ntxuav zoo hnub los hos. Ua li, no koj cav mus tau tom Nyab Laj thiab? Yog sawv daws zej zos tus no thiab coj mus na los hos. Zej zos tuaj coj koj thiab yog? Ua li koj puas nyob keeb zej zos ces lawv ho pom thiab mas? Nyob ze thiab mas. Nyob ze thiab yog? Ze mas. Lawv pom koj lawv txawm tuaj muab koj coj mus tsev tshuaj es muab tshuaj pleev rau yog? Es thaum ntawd koj kub hnyiab ib zaug lub caij no thiab ntag, peb tab tom cog pob kws na. Ces kuv nrog lawv cog pob kws pem roob ces kuv hnov nram qhov hav no nrov poog, tsis kiag nram qhov hav no ua cas es ib niag kwv pa mus dawb paug sau nthwv puag saud tias dab tsi os. No na nram qhov hav ntawd mas muaj ib pab neeg nyob nrad thiab os. Lawv cog pob kws, lawv cog pob kws thiab os. Ces lawv txawm dhia tuaj mus nrad os. Ib chim na pheej hnov pheej qw pheej quaj nrad tuaj lauj. Ces kuv nyob puag pem roob pem no kuv tias ub tsis tau lauj, dab tsi nrad mus xyuas seb. Lawv sib yaum tias, ua tshuaj tus, lawv yaum tias lawv caum kauv caum npua teb kuv pem ua laj paj, kuj yem sab pem na. Lawv tias lawv mus caum puag tom Hmoob kua muag qub zog thiab na, lawv coj deb sawv daws mus yaum, mus yos na, ces muab tes ob phom zais tom hav zoov tej dej los ua tshuaj na, kuv ces kub hnyiab mas mus tsis tau mas. Ces kuv tias ub tsis tau, peb dhia dhia mus xyuas lauj, tuaj txog nram koj ces koj twb zaum pheej tshee tshee no kiag xwb ces pheej tuaj tej tuaj taw, tuaj tej tuaj taw peb. Thaum no mas tsev no mas koj lub tsev mus puab zeb kiag xwb, koj tab poog nrov poog xwb na. Kuv tias thaum no mas kuv ncaj ntshai tag thiab kuv tias ub nim no ntshai tsis tau los tsis tau los. Ces lawv cov ntej lawv tias thaum kub kiag ntawd es nws tsis tias cia nws tseem thiaj mus tsaus kiag dej los thiab ces tej no sawv hlwb tag no. Yog yog yog. Koj lwb tas ntau hnub. Thaum no peb tias tsis tau los tsis tau los tias muab tso liab pleev lauj no. Thiaj muaj ib tug phooj ywg thiaj tias, o, zoo nkaus li kuv txiv muaj tsoj liab thaum ntej nws mus cuab cuab liab os, mas nws thiaj tseg tau tsoj liab no, tsoj liab no mas lawv tseem ua ntsev keeb sib muab pleev kiag koj tej no mas koj tias mob tiag lawm, tsim tiag lawm, yuav tuag tiag lawm, yuav tuag tiag lawm no. Thaum no kub kiag koj no puas mob thiab os? Tias yog txaj tau no ces yog kub nyiaj kub nyiaj kub kiag thaum no, kub niag no ces tej dej mus tim pas dej mus tsaus kiag dej tag ces yog twb no tau hnub koob os twb tsis txheej li tag ces, ces kuj tus muab taub dej yuav luag laub kiag ces ntub tas ua si kav yog ntxim ciaj ntxim tuag ces li los qhov muag yog caws tas caws piav tas ua si kub nyiab tas ua si ces tes taw yog sawv lwm npoo dawb paug ces thaum mas sov sov tsis hnav, tso hnav lub tsis ntev has, hnav tsis ntev hnav lub tsis nco tuaj no hab, cov vam tsis kub ho no thiab no. Tus paum yog, kuv li koj poj ne, koj poj niam ne, cas ho tsis kub koj poj niam mas? Pw thiaj tsis kub koj poj niam. Kub nyiab tas, tom qab na thiaj zoo thiaj los thiaj muaj tus nyuam na. Tus pam tsis kub qhov hau xwb tiam sis mas kub ho mas tsis muaj me nyuam lawm thiab yog. Koj pub puas tau muaj me nyuam mas? Plab ntug ntug duab los, ntug ntug duab los. Ntug ntug duab mas koj paub tias muaj me nyuam no ntag. Ntug ntug duab mas. Lub plab me me no mas tsis muaj, lub plab muaj ntses lub loj muaj ntses su su no mas muaj los ib yam li qav kaws muaj los. Ua li yog, koj cas paub thiab yog. Keeb dua paub tias. Yog ntawd yog. Yog li thaum koj kub no ne, koj pub puas hlub koj los sis puas txhawj koj mas? Ua cov dab tsi thiab hos. Ua li yog. Ua cov dab tsi hos. Thaum koj kub sab sab ntawd koj puas txhawj li cas ib ces koj ua li cas lawm es tshuav koj pub mas los? Hais tias pub yog tso suab quaj thiab las. Koj puas ntshai tsam ib ces koj pub nyob ua ntsuag tsis muaj leej twg saib koj tus poj niam thiab me nyuam ne, koj puas txhawj tias tsam koj iam no na? Yog mas yog npaum pem tsis yog mas tsis paub lub tej yog hnub twg yuav ciaj hnub twg yuav tuag tsis paub li os. Thaum koj pub nyiab ntawd koj puas xav tau qhov no xwb hos? Peb tsum ob peb zaug los hos. Tsum ob peb zaug na. Ok. Tsum ob peb zaug. Ua li tsawg zaug mas qhia los mas. Yog tsawg zaug mas puas xyoo, thaum ntej thiab tuaj pem ntej tsum ib zaug thiab los hos. Ib zaug yog hluav taws kub thiab. Hluav taws kub tias. Kub li cas thiab? Thawj zaug mas yog yuav tau ib qho cov niam tsauj maiv yog laub coj los zes taws mas ntub txhais tes mas ntub txhais tes, zaug tom qab lawm no mas yog kov huv yum kib huv yum yuav mus yog hav zoov no. Keeb lawv mus caum kauv caum npua teb no ces lawv tias ib sib yaum yaum na, kuj tias los tuav tshuaj no ces sib yaum yaum na los thiaj los ua tau kub hnyiab li no mas. Zaug tsoj kub kub puas loj mas? Tsoj kub no mas kub sab tom no los tom no lawm, kub los tom no los tej no tej no lawm. Koj niam ua tsoj ywg tej no si na. Yog kub es niam txais tuaj es tua tsis tau hluav tas. Cig loj sab es niam cia li yawm kiag no. Kub lub tsho tuaj, kub lub tsho mas lub tsho yog cov ntaub kaus cua mas niam cig sai na. Cov niam zaus maiv na. Zaus maiv no. Coj los tsis paub laub no, cov tsho mas laub tau ntau mas tau tsau coj zes no ces tes ntxov plwg tuaj ces tseem cia txais ntua, txais tes ces muab ntsis ua ntub thiab ntub txhais tes txais tes. Yog li thaum koj tsis tau kub hnyiab ne, koj zoo zaum dua los ib zaug na, kub hnyiab tag no koj zoo zaum dua mas los? Tam tsis tau kub hnyiab ka, lub ntsej muag zoo li qub thiab hos. Ua li kub hnyiab tag ne tseem zoo li qub los zoo zaum dua lawm? Kub hnyiab tas zoo li qub thiab. Ua li os. Koj ntsia lub ntsej muag zoo li thaum qub thiab. Yog. Ntshai zoo zaum dua thiab puas mus tsis saib iab pom. Zoo li qub xwb na. Nim no poj niam hlub koj ntag koj zoo zaum dua lawm yog. Nim no kuv mob mob kuv dej yuag tag los. Thaum kuv nyob kuv si ua phooj nyeem keeb mab keeb xuav ne mas thaum no tau zoo noj mas tso tuaj. Ib txwm koj nyob hauv zos thiab koj tau mus koom nyeem keeb mab xuav thiab ntag. Tau mas. Thaum puas tau yuav puj na? Peb yuav. Yuav coj puj mus ua koom nyeem tsi na? Puj tsis mus, puj ib tug thiab. Ua mus koom nyeem tau noj qab ntshe thaum no koj zoo nraug dua tiag yog. Puj thaum no mas khwv, khwv tes. Thaum no khwv na. Mus koom nyeem yog ua yam dab tsi dab tsi mas? Mus tus lawv thiaj sib mag coj los kub qhov koov os. Ua li. Kub qhov kwj deg os. Kub qhov kwj deg os. Ua cov npaiv dab es sai kom kwj deg sab pem mus ua cov npaiv dab. Cas ib ntus no koj kub hnyiab tag na has koj tej plaub hau no. Rov qab tu dua ib co cas yeej mus dub zoo nkauj luaj yog. Nim no tau koj poj niam niam hlub koj luaj kab, koj cov plaub no haib luaj thiab yom. Tuaj nrog koj tham ntev ces kuv yuav mus tsev tsam ib chim kuv poj niam khiav nraum suab thiab lawm.